Le jour se lève sur la savane africaine, une lumière dorée traverse lentement l'horizon et fait briller la poussière en suspens. Le vent glisse entre les herbes hautes, les oiseaux s'éveillent, et dans ce calme infini, un rugissement résonne au loin. C'est la voix du roi, le lion. Il ne cherche pas la gloire, il ne demande rien. Il existe tout simplement comme un pilier du monde sauvage. Sa crinière danse sous la brise chaude, son regard embrasse la plaine autour de lui. La vie s'organise en silence. Les zèbres avancent vers l'eau, les antilopes s'étirent, les éléphants s'appellent à distance. Chaque battement de son cœur semble rythmer la terre entière. Le lion n'a pas besoin de prouver sa force. Sa seule présence suffit à imposer la paix. Il incarne l'équilibre, la stabilité, la sagesse du vivant. À ses côtés, les lionnes, véritables stratèges du clan, s'éveillant à leur tour, elles sont le souffle et la puissance du groupe, la mémoire et la survie. Ce sont elles qui chassent, qui protègent, qui enseignent. Autour d'elles, les lionceaux jouent, tombent, se relèvent, apprennent à bondir et à mordre. Dans la lumière de l'aube, la savane s'anime comme une symphonie silencieuse, un cycle de mouvement et de respiration. Sous un arbre solitaire, le lion s'allonge. Il ferme les yeux, mais il entend tout. Le bruissement des feuilles, les pas des proies au loin, le bourdonnement des insectes. Même dans le repos, le roi veille. Le soleil monte lentement, la chaleur devient lourde. La savane se fige, comme si le monde entier retenait son souffle. Le lion et sa fierté se reposent à l'ombre, dans cette immobilité apparente où la vie continue pourtant à vibrer. Les lionceaux dorment, serrés contre leur mère, pendant que les lionnes surveillent l'horizon. Chaque instant ici est fragile. Chaque respiration est un miracle discret. Le soir approche, la lumière devient rouge et dorée. Les ombres s'allongent, les sons changent. C'est l'heure où la savane se transforme. Les oiseaux se taisent, les insectes prennent le relais. Le vent tombe, le silence devient roi. Et dans ce silence, les lionnes se lèvent. Leurs regards brillent dans la pénombre. Elles avancent, souples, précises, comme des ombres vivantes. La chasse commence. Dans le lointain, les proies sentent une tension invisible. Les zèbres se figent, les gazelles se regroupent, puis tout bascule en une seconde. Un bond, un cri, un nuage de poussière. La vie s'éteint aussi vite qu'elle est née. La loi du monde sauvage s'accomplit, sans haine, sans colère. La chasse n'est pas la guerre, c'est l'équilibre. Après le tumulte, vient le silence. Le repas se partage dans la dignité, entre les membres du clan. Les lionceaux mangent les premiers morceaux tendres, pendant que le lion surveille, calme, immobile. La lune s'élève au-dessus de la plaine, son éclat argenté baigne les herbes et les corps endormis. Le lion rugit, son cri traverse la nuit et résonne à travers les collines. C'est un appel, un chant de puissance et de mémoire. Dans ce rugissement, il y a toute l'histoire du monde, la force, la peur, la beauté et la survie. Il ne rugit pas pour dominer, mais pour exister. C'est sa manière de dire au monde « Je suis là ». La nuit s'étire, les hyènes rient au loin, les chacals errent dans l'ombre. Mais personne n'ose approcher. Le roi veille. Chaque son, chaque odeur, chaque mouvement, il les connaît. La savane lui appartient, non pas parce qu'il la possède, mais parce qu'il en fait partie. À l'aube suivante, la brume revient, légère et dorée. Le lion s'avance lentement à travers l'herbe humide. Il s'arrête près d'un arbre, observe les oiseaux qui s'envolent. Le temps semble suspendu. Tout ici est rythme et harmonie. Pourtant, un danger grandit, invisible, silencieux. Ce danger ne vient pas des crocs ni des griffes, mais des routes, des hommes, du bruit des machines. Le rugissement du monde moderne étouffe celui du lion. Chaque année, son territoire se réduit. La savane perd un peu de sa voix. Et pourtant, il continue de marcher, digne, libre, porté par un instinct que rien ne peut briser. La chaleur revient, les mirages dansent à l'horizon. Les lionnes guettent, les lionceaux apprennent à chasser, à survivre, à se cacher. Le cycle se poursuit, comme depuis des millénaires, puis la pluie arrive. D'abord quelques gouttes, puis des torrents. Le ciel s'ouvre, la terre se gorge d'eau. Le lion lève la tête, ferme les yeux, et laisse la pluie couler sur sa crinière. L'eau lave la poussière, efface les traces, redonne vie à la terre.
Autour de lui, les oiseaux chantent à nouveau. Les fleurs s'ouvrent, les zèbres galopent. C'est la renaissance, la savane respire. Et dans ce renouveau, le lion reste immobile, témoin silencieux du retour de la vie. Quand le soleil revient, ses rayons percent les nuages et illuminent la plaine. Le lion avance lentement, chaque pas résonne comme une prière. Il s'arrête sur une colline, regarde le monde qu'il a toujours connu. Dans son regard, il y a le passé et l'avenir, la lutte et la paix, la grandeur et la fragilité. Il ne cherche rien, il contemple. Le vent caresse sa crinière, le soleil embrase sa silhouette. Il ferme les yeux. Le monde continue de tourner. La vie continue de naître et de mourir. Et lui, le roi, veille encore. Le lion ne règne pas sur la savane. Il règne sur le temps. Son royaume n'a pas de frontières, seulement un souffle, celui de la terre elle-même. Il est le gardien, le témoin, le souvenir vivant du monde sauvage. Tant que son rugissement résonnera dans le vent, la nature aura une voix. Et cette voix, c'est celle de la force tranquille, de la beauté éternelle, de la vie elle-même,